olen mesilasi pitänyt jopa heat mitmet kymmenet aastat. Ja kuna yksi pere välja ei ole läinut, ja eelmisen aastan ensimmäistä kortaa, kun minun mesilla lähetällä alkatti kasvattama rapsi, siis läks kolme peret välja. Ennen sitä rääkisin kohallikko rapsikasvattajaka, kuitas tämä on myrkittävä. Siellä oli talirapsi, kuika suvirapsi. Talirapsi õitseb kevadel oluliselt varem ja kuidas ta teeb hiilamardiga tõrjet. Toetuses nii nagu Kemira poolt ette nähtud, no selle käsiraamatu järgi on nõutud ja mürgitas hiilamardikat nii talirapsi kui ka suvirapsil. Aga meil tehtud uurimustes on teada, et taliraps sõitseb juba mai lõpus, hiilamardikat ei ole üldse. Ja suvirapsi õitsemise õiepungate faasis oleks vaja teha hiilamardika tõrjet, millal hiilamardikas on ohtlik rapsile. Ja seetõttu talumeed enamasti teevad hiilamardika vastast tõrjet terve õitsemise perioodil, korduvalt. Ja kui hiilamardika tõrjutakse, kui rapsi peal on mesilased, meie mesilane saavad ka nemad selle mürgikaela. Lisaks seltsingulised mesilased, kellest me täna nii palju oleme rääkinud, kimalased ja kõik. Ja kui tehakse ka seda tõrjet hommikul vara, no päikesetõusu ajal, peale päikesetõusu, siis mürgid jäävad nii kuin nii õhtesse. Ja antud juhul, kui päike on üleval, mesilased lähevad korjele, saavad nad oma mürgituse nii kuin nii kätte. Ja seetõttu ma olen sügavalt veendunud, kui mul parem ei ole ükski mesilaspere välja läinud, siis eelmisel aastal läks kolm tükki. Ja tüüpiline see koloni kollaps disorder. Taru on tühi, haue kadunud, mesi söömata ja mesilased on hukkunud. Aga ammu tuntud fakt on see, et mesilased, meie mesilane ei pöördu iialgi tarru tagasi, kui ta on saanud toksilise doosi mürgistust. Seal on kaks võimalust. Kas ta ei orienteeru enam, ei orienteeru ja ei leia pesa üles. Või teine võimalus, saab toksilise doosi ja haiged mesilased, see on ammu juba teada, ei pöördu tarru tagasi surema. Ja näiteks ka, kui mesilased talvituvad halvasti, neil on sooltoru täis ja nad ei hakka tarru reeglina oma lahtist kõhtu tühjendama. Lendavad tarust välja, sattuvad lume peale, surevad ära. Ja seetõttu mesilastel ja sotsiaalsetel putukatel ka teistel on põhiomadus see, mitte saastada oma kodukeskkonda ja seetõttu nad lahkuvad tarust välja surema ja mürgituse saanud mesilased ei pöördu oma kodutarru, et mitte teha halb oma järglastele. No, kui mesilaste pidaja olles sisuliselt ikka eluaeg neid pidanud, olen veendunud. Ja mu oma kolleeg, kes on väga tark mesinik, tema läksid viis taru kõik välja. Aga ta ütles, et tema ümbruskonnas kõik põllud olid rapsi alla. Ja see oli loogiline. See toiduressurss oli nii suur, kuigi igal mesilasperel on oma enam vähem. Oma korje territorium, aga minul oli Ahja ja Ürgorg, seal on võimsad pärnikud, hästi palju pärna. Ja osades tarudes oli ideaalne ilus mesi, aga need kolm taru, mis välja läksid, seal mesi suhkrustas juba suve teisel poolel kärgedes, värsketes kärgedes. See on tüüpiline rapsimeele. Ja talveks seda metsisse jättes, see tähendab tarule surma. Ja seetõttu ainus võimalus on
peretellu, että noh, kogu mesi välja vahetada. Ja siis suhkur asemele sõrta.